Que el Señor los bendiga. Bienvenido a la Iglesia Evangélica del Dios Viviente. God bless everyone. Welcome to the Evangelical Church of the Living God. Vamos a estar leyendo unas escrituras en tres partes, en los tres evangelios, para desarrollar el mensaje que Dios nos trae hoy en día. We're going to be reading from three passages, from three Gospels, to hear what the message God has for us today. Vamos a leer primero en Lucas 8:22 al 25. I'm going to read first in Luke 8:22 to 25. Y se lee la palabra de Dios en nombre del Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. And the word of God is read in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Aconteció un día que entró en una barca con sus discípulos y les dijo: pasemos al otro lado del lago. Y partieron. Pero mientras navegaba, él se durmió y desencadenó una tempestad de viento en el lago y se anegaban y peligraban. Y vinieron a él y le despertaron, diciendo: Maestro, maestro, que perecemos. Despertando él reprendió al viento y a las olas, y cesaron, y se hizo bonanza. Y les dijo: ¿Dónde está vuestra fe? Y atemorizados se maravillaban, y se decían unos a otros: ¿Quién es este, que aun a los vientos y a las aguas manda y le obedecen? So Luke 8:22 to 25. Now it came to pass on a certain day that he went into a ship with his disciples, and he said unto them, Let us go over unto the other side of the lake. And they launched forth. But as they sailed, he fell asleep, and there came down a storm of wind on the lake, and they were filled with water, and were in jeopardy. And they came to him and awoke him, saying, Master, Master, we perish. Then he arose and rebuked the wind and the raging of the water, and they ceased, and there was calm. And he said unto them, Where is your faith? And they being afraid wondered, saying one to another, What manner of man is this? For he commandeth even the winds and water, and they obey him. Ahora vamos a ver en Marcos 4:35 al 41. Now we're going to read Mark 4:35 to 41. Aquel día, cuando llegó la noche, les dijo: pasemos al otro lado. Y despidiendo a la multitud, le tomaron como estaba en la barca, y había también con él otras barcas. Pero se levantó una gran tempestad de viento, y echaba las olas en la barca, de tal manera que ya se anegaba. Y él estaba en la popa, durmiendo sobre un cabezal. Y le despertaron y le dijeron: Maestro, ¿no tienes cuidado de que perecemos? Y levantándose, reprendiendo al viento, y dijo al mar, reprendió al viento, y dijo al mar: Calla, enmudece. Y cesó el viento, y se hizo grande bonanza. Y les dijo: ¿Por qué estás así amedrentados? ¿Cómo no tenéis fe? Entonces temieron con gran temor, y se decían el uno al otro: ¿Quién es este, que aun el viento y el mar le obedecen? And the same day when the evening was come, he said unto them, Let us pass over unto the other side. And when they had sent away the multitude, they took him even as he was in the ship. And there were also with him other little ships. And there arose a great storm of wind, and the waves beat into the ship, so that it was now full. And he was in the hinder part of the ship, asleep on a pillow. And they awake him, and say unto him, Master, ceasest thou not that we perish? Carest thou not that we perish? And he arose and rebuked the wind, and said unto the sea, Peace, be still. And the wind ceased, and there was a great calm. And he said unto them, Why are ye so fearful? How is it that ye have no faith? And they feared exceedingly, and said one to another, What manner of man is this, that even the wind and the sea obey him? Y por último vamos a leer Mateo 8 del 23 al 27. And lastly, Matthew 8:23 to 27. Y entrando él en la barca, sus discípulos le siguieron. Y aquí que se levantó en el mar una tempestad tan grande que las olas cubrían la barca, pero él dormía. Y vinieron sus discípulos y le despertaron, diciendo: Señor, sálvanos, que perecemos. Él les dijo: ¿Por qué teméis, hombres de poca fe? Entonces, levantándose, reprendió a los vientos y al mar,
y se hizo grande bonanza. Y los hombres se maravillaron, diciendo, ¿qué hombre es este, que aun los vientos y el mar le obedecen? And when was entered into a ship, his disciples followed him. And behold, there arose a great tempest in the sea, insomuch that the ship was covered with the waves. But he was asleep. And his disciples came to him and woke him, saying, Lord, save us, we perish. And he said unto them, Why are ye fearful, ye of little faith? Then he arose and rebuked the winds and the sea, and there was a great calm. But the men marveled, saying, What manner of man is this, that even the winds and the sea obey him? Praise God. Gloria a Dios. Entonces, estos son el pasaje y la importancia de que quería leerlo en estos tres escrituras para poder agarrar la riqueza de este mensaje. And so these are the passages we're going to be reading. And I wanted to read from these three gospels so we can get a rich understanding of this passage. El título que puso en mi corazón de ponerle a este mensaje es Hipos en la vida. So the title that God pressed on my heart for this message is Hiccups in Life. Esto surgió en uno de los primeros días que estábamos en este local. This message came about one of the first days that while we were in this location. Después del servicio se acercó una persona de la calle. Se miraba que era alguien que no estaba bien cuidado, andaba en una bicicleta y se miraba que estaba cargado y entró. Entonces, so there was somebody that came to this place after the service had finished, and he was on a bicycle, and he looked that he wasn't clean. It was somebody that was overburdened. Y entonces yo le pregunté cómo podemos ayudarle. Y entonces comencé a hablar. En ese día en particular había hablado acerca de una de las cosas de Elías, de cuando él tuvo tanto problemas después de Jezabel, cuando lo mandó a matar, él se fue a esconder. Entonces, so I was talking that day in particular, one of the things about Elijah when he went in the cave and then he went to hide, and because Jezebel wanted to kill him. Entonces yo le pregunté de la vida, y en la conversación él dijo que estoy enfrentando a hipos que han surgido en la vida. So during the conversation, he mentioned hiccups in life. I'm countering hiccups in life. Entonces de ahí es donde yo pude ministrarle, pude orar por él, so I could minister to him and pray with him. And then the message was developed from that. God, you know what? Yeah, just like a hiccup. That's what we're going to be reading today. The message, hiccups in life. Entonces, hipos en la vida. Todo esto surgió de ahí, de una realidad y que nosotros enfrentamos en la vida. So it's a reality. We face things like hiccups in life. Ahora vamos a ver unas definiciones del diccionario acerca de qué es un hipo. Sucede de una manera inesperada. Es una irritación del diafragma. Se produce normalmente por comer demasiado o demasiado rápido, que esto causa que el nervio frenético, que es el nervio del diafragma, se irrite y ocasione una pequeña alteración del comportamiento normal del diafragma. So, what is a hiccup? I'm just going to read a quick definition from dictionary. Well, it happens in an involuntary manner, in a manner that we don't expect. It's an irritation in the diaphragm. It normally produced by eating too much or too quick, and causes your nerve, the frenetic nerve, which is a nerve of the diaphragm, to get irritated, and so it's a sudden involuntary contraction of the diaphragm. Occurs at the same time as the contraction of the voice box, which is the larynx, and total closure of the glottis, effectively blocking air intake. Ahora esa es la ilustración. That's o sea, definición del diccionario. So that's the definition of the dictionary. Y como les dije, hablando con esta persona, él estaba enfrentando unas situaciones difíciles, y así nosotros en la vida enfrentamos situaciones difíciles y podemos decir que son como hipos, porque un hipo es algo que uno no espera.
So we can say like this person I was talking about, the minister, in life we're facing things like hiccup, like that, things that we're not expecting, we're not counting. Pero Dios quiere hablarnos hoy en día. So God wants to talk to us today in His Word. How to deal with hiccups. O sea, cómo poder enfrentar estos hiccups. ¿Qué es lo que debemos hacer como creyentes? What we can do as believers in Him. Ahora es muy interesante que las tres de los cuatro evangelios tienen esta narración de esta situación. Y so it's very interesting that three of the four gospels have this message that I read earlier about the storm. Y es que en la vida esto es algo bien importante, es bien normal que enfrentemos estas cosas que son como pues estas tormentas. So it's very normal to expect these things. O sea, in the daily life, like the storms. Al igual que el hipo, la vida del cristiano tiene momentos inesperados. Just like the hiccup, life is full of unexpected moments. La tormenta que pasaron los discípulos fue algo inesperado. So the storm that the disciples went through was something they were not expecting. Los tres evangelios narran este evento. Three of the Gospels narrate this event. Entonces vamos a ver qué es lo que dicen, qué es lo que nos ayuda para la vida práctica. Porque la palabra de Dios es un manual práctico. Because we're going to see how the Bible helps us practically. Because the Bible is a practical book, helps us in our daily life. Ahora miramos la perspectiva de Mateo. ¿Quién era Mateo? Tenemos que preguntarnos. Ahora, el nombre de Mateo significa regalo de Dios. So let's look at Matthew. Who was Matthew? His name means gift of God. So entonces Mateo, brevemente, era un colectador de impuestos. O sea, el enfoque primordial de Mateo es para los judíos, pero, o sea, para todos cristianos, pero en particular para los judíos, que por eso menciona la genealogía de Jesús, porque para los judíos la genealogía es muy importante. También es interesante que en la genealogía él incluye personas como, o sea, mujeres, y no solo mujeres, mujeres prostitutas, tenemos mujeres que no eran judías, o sea, gentiles. Interesante porque él escribe como esto. Interesante porque él salió de ese tipo de mundo, de los colectadores de impuestos. Todo esto se movía en estos ambientes, pero la gracia de Dios lo rescató a Mateo y a muchos de nosotros también salimos de situaciones, pero Dios nos rescata. So who is Matthew? Matthew was a Jewish tax collector, primarily writing to the Jewish in particular, to all Christians, but in particular to the Jewish, especially because there's a lot of genealogy there, and names very important for the Jewish people. Interesting also that in that genealogy he mentions females on the list, and not just any female. There's a prostitute and there's Gentile females, and it's very interesting because he came out of this environment, the tax collector. They was looked upon as the lowest. They would be the ones associating with prostitutes and criminals, so we see that the grace of God, and he that's what Matthew wrote. He understood this, and so este importante mensaje es para hoy en día. So the message is for today. Ahora vamos a ver la perspectiva de Marcos. Now we can see the perspective of Mark. Juan Marcos era primo de Barnabas. John Mark was the cousin of Barnabas. Lo encontramos esto en Colosenses 4:10. We find this in Colossians 4:10. O sea, él vivía en Jerusalén con su mamá. He lived in Jerusalem with his mother Mary. Esto lo encontramos en Hechos 12:12. We find this in Acts 12:12. También él viajó con Pablo y Barnabás en el primer viaje de Pablo. He traveled with Paul and Barnabas in Paul's first missionary mission. Esto lo encontramos en Hechos 13:15. We find this in Acts 13:15. Y también Pedro era el padre espiritual, o uno de los padres espirituales importantes de Juan Marcos. So Peter was one of the spiritual fathers of John Mark. Esto lo encontramos en Primera de Pedro 5:13. We find this in Peter 5:13. Ahora,
esta importante perspectiva de Marcos. Vemos en el libro que hay cómo los pescadores miraban la vida y cómo la influencia de Pedro sobre la vida de Marcos. Ahora, por último, la perspectiva de Lucas. So, lastly, with the perspective of Luke. ¿Quién era Lucas? Lucas era un doctor gentil, que era amigo del apóstol Pablo, viajó con él. So Luke was a Gentile doctor and a friend of the apostle Paul. Encontramos varias escrituras de esto en Colosenses 4:14, Filemón 24, segunda de Timoteo 4:11, para nombrar algunos. We find several scriptures, just to name a couple: Colossians 4:14, Philemon 24, 2 Timothy 4:11. Eso es interesante, como un doctor, Lucas nos cuenta muchas historias o eventos de Jesús de perspectiva humana. O sea, as a doctor, Luke tells a lot of stories dealing with the human aspect of Jesus. Entonces hay detalle también bien preciso, como un doctor, es a lot of detail like a doctor. Y bien interesante el aspecto o el carácter de la persona, analizando la persona. So the aspect and the character of the person as a doctor. Ahora ya hemos visto las tres libros, o sea, los evangelios. Ahora vamos a ver, a preparar un poco el escenario para ver que los hipos de la vida y cómo enfrentar hipos en la vida para ayudarnos en la vida práctica. So now we saw just a little bit of the writers. Now we're going to look at just preparing the scene a little bit, just to see how we can what do we do when we face hiccups in life, a difficult situation. Entonces, el contexto, vamos a ver, multitud de personas que estaban rodeando a Jesús y a sus discípulos. So there was a lot of people, many people were surrounding Jesus and his disciples. Encontramos Mateo 18:18, Matthew 18. O sea, Jesús le ordena a su discípulo pasar al otro lado del mar en el barco. So Jesus gives the command to go to the other side in a boat. Ahora vemos extra de Marcos la perspectiva de un pecador. Él dice que era de la noche, despidieron la multitud y habían otros barcos con ellos. So we see the added fisherman aspect of it, the perspective that it was evening, they were sent the multitudes away and there were other little boats with them. So ahí está el escenario, que todo está bien al momento, una vida normal, que estamos haciendo todo lo normal. So just set up the scene, everything's fine, there's nothing abnormal. Y así es que pasa en nuestras vidas. Vivimos en vidas normales y después vienen los hipos. It's like in our lives. We live, sometimes we're doing everything good, but then all of a sudden these hiccups come, unexpected, inesperados. Ahora, para nosotros cristianos es muy importante lo que la palabra de Dios dice. For us Christians, it's very important to understand and to read what the Bible has for us to say. ¿Por qué? Porque cuando nosotros vamos a enfrentar una situación difícil que viene inesperada, vamos a saber cómo enfrentarla, porque tenemos ya las instrucciones, ya está en la mente, ya está, ya el Espíritu solo nos recuerda qué es lo que dice la palabra, cómo debemos hacer esto. So it's very interesting why we have to understand why the Bible is our guide, and we need to have it already in our mind. And so the Holy Spirit just draws it out from our mind and says, this is what you have to do in these moments. We're not expecting. These are hiccups. These are things that we didn't plan for. Entonces vemos las instrucciones de Dios. Lo primero que él dice cuando Dios nos manda algo, la obediencia es muy importante. Recordando de Saúl y cuando Samuel le dijo que obediencia es mejor que sacrificio. Entonces, so we see that obedience is very important, the most important thing that God tells us that we have to do. And remember of the story of Saul and Samuel. That God told Saul, you know what, through Samuel, that obedience is better than sacrifice. Entonces, ¿qué es lo que las instrucciones que ellos tenían en Mateo 8:18? What were the instructions that they had in Matthew 8:18? Ellos siguieron las instrucciones dadas por Jesús para cruzar al otro lado del mar en un barco.
So it tells us that disciples follow Jesus' instructions to go to the other side in a boat. Es interesante eso también de notar que es al otro lado. Cuando Dios nos da una instrucción que nos va a llevar a otro lado, otro nivel espiritual, vamos a enfrentar oposición. Es esperado. So every time it's very interesting. God gives us an instruction that are going to take us to another spiritual level. We're going to encounter opposition. So espiritualmente el otro lado era otro nivel. So spiritually the other side of the lake or the sea was another spiritual level. O sea, también tenemos que entender que Dios permite oposición para que nosotros crezcamos y aprendamos de nuestra situación y después podamos ayudar a otras personas. O sea, podamos aprender y a enfrentar otras situaciones difíciles y también ayudar a otros. También el enemigo trae oposición para que nosotros caigamos y retrocedemos. Sabemos la diferencia. Dios es para crecer y aprender, y el enemigo es para que caigamos, retrocedamos y tropezamos. So it's interesting also that God permits opposition many times so that we can grow and learn from it. Now, the enemy, on the other hand, brings opposition so we can fall backwards. We can go backwards, we can backslide. Pero durante todos estos momentos de situaciones difíciles y pues en la vida tenemos que mantener las instrucciones de Dios. So during all these times, it's very important during these hiccups that we have to keep God's instructions to our lives. Y después, lo que pasa cuando viene la situación, o sea, estamos cumpliendo la instrucción de Dios, estamos viviendo la vida agradando a Dios. Lo que pasa es una crisis de fe en esta situación cuando vienen estos hipos. So we're living a life, we're doing everything God called us, we're following His instructions. And what happens is a faith crisis when there's opposition, when something comes unexpected. Entonces eso es lo que pasó a los discípulos cuando estaban tratando de cruzar el mar. Se levantó, dice la Biblia, una oposición y es muy interesante porque es en tres partes. And it's very interesting. The Bible says that the opposition came in three parts. So it's a three-prong strike. Y muchas veces en la vida así vienen hipos y situaciones inesperadas que viene una tras otra, boom, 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 boom. So many times in our lives, there's just things happen like that. These hiccups come up, and there's one one after another, bam, bam, bam. There's just, and so en esta parte eran tres partes. So this one had three parts. Primero, una gran tempestad de viento. First, there was a great wind, a storm of wind. De segundo, el viento produjo olas. So then the wind produced waves. So moved the water, movió el agua. Y tercero, las olas trajeron agua al barco. Thirdly, the waves poured water onto the boat. So entonces vemos ahí esa oposición que se lanzó y una tras otra. So we see the opposition came one after another. And it produced, then what is our response? We're in a faith crisis. Entonces estamos en una crisis de fe. Que vamos a obedecer la palabra, que es lo que Dios nos ha dicho, que debemos hacer en este momento. Y es la palabra hermosa porque nos ayuda a entender qué hacer. So we're in a faith crisis. What are we going to do? We have the instruction of God. We see the situation and what comes next. And it's awesome because the Bible tells us what we should do. Ahora otra cosa bien importante de destacar de esta situación es que en la tormenta, durante la tormenta, Jesús estaba dormido. O sea, parece estar dormido. So very interesting. Another thing that to take from the situation is it says in the narrative that during the storm Jesus appears to be sleeping. Esto es lo que tenemos que siempre tener en cuenta. No importa lo que estamos enfrentando en esta vida, no importa los hipos. So we have to understand that it doesn't matter what hiccups we're facing in life. Dios siempre está con nosotros. God is always with us. Él nos dice, yo estoy contigo hasta el fin del mundo. He tells us that I'm with you to the end of the world, the end of time. Entonces,
¿Qué es lo que Él quiere que nosotros ejerzamos nuestros músculos espirituales? So God wants us to exercise our spiritual muscles. ¿Y cómo es que crecen los músculos? Ah, en lo físico. Tiene que uno levantar pesa y incrementar la pesa tiene que darle descanso, incrementar la pesa. Son una etapa. So how do muscles grow? Talking physically, you have to lift weights and you got to increment the weight and then you got to rest and then you got to raise the weight again. Eh, Interesante entender también de que lo que está dentro de nosotros sale cuando enfrentamos una situación difícil. When we face a difficult situation, what's really inside of us always comes out. And son muchas veces estos hipos Dios permite para que podamos ver que realmente está dentro de nuestro corazón. So God many times permits these hiccups, these situations, so we can see what really is in our heart if we believe the Word of God, and how we can grow from these experiences, cómo podemos crecer de estas situaciones. Entonces, ¿qué es lo que estaba en el corazón de ellos? Dice la palabra de Dios, dijeron, Señor, sálvanos, que perecemos. So what was in their heart? They said, Lord, save us, we perish. También dice, o sea, eso es Mateo, that was a Matthew. Now in Mark it says, Maestro, ¿no tienes cuidado que perecemos? So Mark it says, Master, carest thou not that we perish? En Luca, Maestro, que perecemos. So Luke it says, Master, we perish. So, no es que Jesús está dormido, es que Jesús quiere que nosotros enfrentamos esta situación, aprendamos y de nosotros crezcamos. So it's not that Jesus is sleeping. It's just that God wants us to grow. He wants us to go to another level. And He wants us to do it. Pero Él siempre está con nosotros. He's always with us, despite of all this. Ahora entonces vemos que Jesús está con nosotros. Ahora donde viene en las crisis de fe son las preguntas de fe. So now we know that Jesus is with us. We know we're going in a situation. We know we're facing opposition. Ahora, so now we got questions of faith questions that we have to ask ourselves. Y los discípulos también se preguntaron eso. Ellos dijeron, ¿dónde está o sea, Jesús le dijo, ¿dónde está vuestra fe? So God asked them, where's your faith? Tenemos que recordar que sin fe es imposible agradar a Dios. Hebrews 11:6, Hebreos 11:6. Sin fe es imposible. It's impossible to please God. Please Him, God. Entonces él le pregunta en otra parte, en Mateo. Eso es en Lucas. Ahora en Mateo él dice, ¿por qué teméis, hombres de poca fe? So then he says, Matthew, why are ye fearful, O ye of little faith? Lo que tenemos que entender es que el temor neutraliza la fe. So we gotta understand that fear neutralizes faith. Tenemos que estar bien alerta en esta situación. We have to be very on watch for the situation. La otra manera que le pregunta en Marcos es, ¿por qué estáis así amedrentados? O sea, significa asustado, atemorizado. So in Mark he asks, y también dice, ¿cómo no tenéis fe? So he asks in Mark 4, why are ye so fearful? How is it that ye have no faith? So estas cosas Jesús nos pregunta cuando nosotros estamos enfrentando un hipo, un evento inesperado. Nos está preguntando a nosotros y tiene que ver con la fe. ¿Por qué tenemos poca fe? ¿Por qué tememos? Si Dios está con nosotros, si Dios es más grande el que está en nosotros, Dios que el que está en el mundo, si Dios está como poderoso gigante peleando a nuestro lado en la batalla. So we gotta ask yourself these questions that Jesus is asking us. The faith rise up in these situations. We got to know that greater is He that is in us, which is God, than he that is in the world. He's like coming like a powerful giant on our side, and that He's with us. We shouldn't be afraid. And so esto es lo que tenemos que decirnos y tener en nuestra mente durante estos hipos. So we have to understand this during these hiccups in life, that He is with us, que está con nosotros. No debemos tener temor. We shouldn't have
fear. Necesitamos, Señor, ayúdame en mi incredulidad, ayúdame a que mi fe crezca. God, help me in my lack of faith, or my weak faith, or my small faith. I want to grow. Y ahora vemos después, entonces vimos la crisis de fe, vimos la situación, vimos la crisis de fe, vimos las preguntas de fe. Ahora es lo más hermoso, el poder de Dios en acción. So we saw the situation, we saw the opposition or the hiccup, and then we saw the questions of faith, the crisis of faith, and now the most powerful, if we see the power of God in action. Y es siempre así, it's always the same. Dios quiere que crezcamos. Dios permite cosas para que crezcamos. Los hipos en la vida para que crezcamos. So it's the same thing. God allows things or permits things so we can grow through them. And then we can learn. And that these hiccups, they're not going to stop us. That's the most important. Y ahora vemos el poder de Dios en acción. Y es que es lo que dice en Mateo 8:26, la final parte de eso. Entonces, levantándose, reprendió a los vientos y al mar, y se hizo grande bonanza. Wow. And so Matthew 8:26, the second part of it says, then he arose and rebuked the winds and the sea, and there was a great calm. Wow. El poder de Dios, the power of God. Y entonces en Marcos 4:39, que dice, levantándose, reprendió al viento y dijo al mar, calla, enmudece, y cesó el viento y se hizo grande bonanza. In Mark 4:39 it says, and he arose and rebuked the wind and said unto the sea, peace, be still. And the wind ceased and there was a great calm. Y en Lucas 8:24, despertando él, reprendió al viento y a las olas y cesaron y se hizo bonanza. In Luke 8:24, then he arose and rebuked the wind and the raging of the water, and they ceased, and there was a great calm. So wow, ahí eso es lo que nos dice el Señor. No importa la situación, no importa los hipos en la vida, el poder de Dios es más grande. Dios es un Dios todopoderoso y Él va a mover su poder. Lo que tenemos que ayudar en esa situación de mantener nuestra fe, de no desmayar, de saber que Él está con nosotros y que Él va a operar en nuestra vida. So we got to understand during these situations, these hiccups, that God is with us. He's going to intervene. We have to keep our faith. We have to persevere because Dios es el mismo ayer, hoy y por siempre. God is the same yesterday, today, and forever. Praise the Lord. Gloria a Dios. Y entonces la reacción de nosotros al poder de Dios debe ser una reacción de agradecimiento. So our reaction to God's power, we should be an awe, a thankfulness. ¿Y qué es lo que dijeron los discípulos en Mateo 8:27? Y los hombres se maravillaron, diciendo, ¿qué hombre es este? Que aún los vientos y el mar le obedecen. And in Matthew 8:27, what did the disciples say? But the men marveled, saying, what manner of man is this, that even the winds and the sea obey him? Entonces vemos en Marcos 4:41, ¿qué dijeron? Entonces temieron con gran temor y se decían el uno al otro, ¿quién es este que aún el viento y el mar le obedecen? Mark 4:41, and they feared exceedingly and said one to another, what manner of man is this, that even the wind and the sea obey him? Y por último en Lucas 8:25 dijeron, ellos dijeron, y se atemorizados se maravillaban y se decían unos a otros, ¿quién es este que aún a los vientos y a las olas, las aguas manda y le obedecen? So Luke 8:25, lastly, and they being afraid wondered, saying one to another, what manner of man is this? For he commandeth even the winds and the water, and they obey him. Wow. Entonces nuestra reacción debe ser una reacción de temor, un temor de respeto, reverencia, de maravillado. Wow, Dios es poderoso. Gracias, Señor. Te exalto, te alabo porque tú me sacaste de este hipo. Pude enfrentarlo, pude crecer, pude pasar al otro lado. So our reaction, we should be in awe. We should be in a fear that is healthy, respectful of God. Thanking Him. Wow, thank you, God, for helping me get through this hiccup. I got to the other side. Thank you, Lord. Your power is the same yesterday, today, and forever. Tu poder es lo mismo ayer, hoy, por siempre. Y eso nos sigue diciendo y nos dice hoy en día. And God keeps telling us that, and He's telling us today. Entonces, ¿qué era el hipo? El hipo era una preparación. So what was the hiccup? It was a preparation.
Dios quería llevarlo al otro lado espiritual. God wanted to take him to another spiritual level. La tormenta era una preparación para los discípulos. So the storm was a preparation for the disciples. Dios está llevándonos a otro nivel de entendimiento y preparación para poder enfrentarse con el enemigo. So God is taking us, taking the disciples to another level of understanding and preparation in order to face the enemy. Y siempre después de una victoria espiritual, el enemigo siempre va a ser un ataque contra. Always after a great spiritual victory, the enemy is going to come and try to counterattack. Así es en lo físico cuando estudiamos las guerras. We see that in the physical when we study the history of war. Y el enemigo no es diferente. Vemos cuando Jesús, después de bautizarse, fue al desierto y ahí que lo sentó, vino a tentarlo Satanás. So we see that with Jesus' ministry, after he got baptized, he went into the desert and the devil came came to tempt him. Entonces, ¿qué vemos en esta historia? Que en Lucas 8:27, que dice, al llegar él a la tierra, vino a su encuentro un hombre de la ciudad endemoniado desde hacía mucho tiempo y no se vestía ropa ni moraba en casa sino en los sepulcros. So what we see in Luke 8:27, it says that, and when he went forth to land, they met him out. They there met him out of the city a certain man which had devils long time, and were no clothes, neither abode in any house but in the tombs. So vemos ahí que al llegar al otro lado estaba esperándolo demonios, que son legiones de demonios. El enemigo con un ataque de posición. And so we saw that they got to the other side of the lake, and this man that was demon possessed, that had legions, came to counterattack. Y así tenemos que mantener la perspectiva correcta, mantener la fe arriba y pedirle al Señor, Señor, ayúdame. Ten gracias por esta victoria. Manténme fuerte, porque ahí viene el enemigo y yo necesito tu ayuda, tu fortaleza. Necesito tu palabra en estos momentos para enfrentarla, como tú dijiste, y estar preparado a decir, escrito está, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús te reprenda Satanás. En la palabra de Dios se levanta, el Espíritu Santo nos recuerda su palabra y decimos, escrito está, en el nombre de Jesús, gloria a Dios. So then we should be praying to God, Lord, I need your strength, I need the faith during this time because the enemy's coming, and I want to be able to say it is written, just like you, Jesus. It is written. When the enemy comes up, I just say in the name of Jesus I rebuke you. It is written in your word. I'm covered by the blood. Estoy cubierto con la sangre de Cristo. Y eso nos va a llevar a otro nivel. Vamos así que enfrentamos los hipos en la vida. So that's how we're going to go to a next level. That's how we're going to encounter the hiccups in life. Entonces el Señor ha hablado hoy en día y nos está hablando y quiere que nosotros respondamos. Nosotros quizás estamos pasando una situación que es con un hipo. Es una situación que no esperábamos. No estábamos calculando esto en la vida. Pero Dios tiene el mismo mensaje para nosotros como le dijo a los discípulos. No temamos. ¿A dónde está nuestra fe? Mantengamos nuestra fe en Él. Y tiene estas palabras, esta situación que para que nosotros aprendamos y lleguemos a otro nivel. So we heard the word, the message has been spoken, and God is telling us, you know what? It doesn't matter what these hiccups come, these things that we're not calculated. God is with us. He wants us to keep our faith intact, and He's with us. And la palabra de Dios dice en Isaías 55 que cuando su palabra es emitida no va a retornar en vano, sino va a cumplir el propósito cual es emitida. In Isaiah 55, the word of God says that when His word is sent forth, it will not return void, but it will accomplish that which is set forth. Y glorificar el nombre de Jesús, levantar el nombre en alto y edificar al pueblo de Dios. And it's to glorify His name, lift His name up high, and to edify the body of Christ. So quisiera que hagamos una oración, cualquier persona que está pasando por esto, que de corazón
haga esta oración. Padre Celestial, gracias por este mensaje poderoso. Necesito tu ayuda en este momento. Estoy atravesando por unos hipos inesperados, unas situaciones que no calculé. Señor, necesito tu ayuda, necesito no temer, necesito que mi fe no falle en estos momentos. Ayúdame para crecer, para enfrentar esta situación, para hablar con tu palabra, para mantener la perspectiva correcta, Señor. Gracias, Señor, en el nombre de Jesús. Amén. And just pray with me if you go into a situation. Heavenly Father, thank you for your word. Thank you for this message that is a timely message that I'm going through a situation or a hiccup, a thing that I didn't calculate, things I didn't expect. But I need your help in this situation. I need to raise the faith to rise up. Help me. Give me more faith. Help me to not fear the situation. Know that you're with me. In Jesus' name, amen. Ahora, amigo, amiga, hoy es el día de salvación. El Señor te ama y quiere algo mejor para ti. Si tú no lo conoces, lo que pasa es que la palabra de Dios dice que la paga del pecado es la muerte. Todos hemos pecado, hemos quebrado la ley de Dios, hemos mentido, ha sido cosas que son malas. Y el Señor quiere que nosotros nos arrepentamos para ser llamados hijos e hijas de Él. Y si no conoces al Dios viviente, si no estás salvo, nacido de nuevo, quisiera que dirigirlo en una oración que es un inicio, a una guía para la vida que Dios te va a dar cuando pongas tu vida en Él, cuando te arrepientas, cuando creas en Él y comenzás a vivir en una vida en santidad. Ore conmigo, repita esta oración. Padre Celestial, gracias por este día, gracias por tu palabra. Reconozco que soy pecador, Señor. Reconozco que he quebrantado tu palabra, tu ley. Te pido perdón hoy en día. Me arrepiento, me doy vuelta y necesito tu ayuda para ser una nueva criatura. Quiero la promesa del Padre, que es el Espíritu Santo, para poder vivir en santidad. Señor, yo confieso con mi boca que tú eres el Señor de señores, el Dios vivo, que naciste, resucitaste de los muertos y ahora estás conmigo en este momento, Señor Jesús, y creo en mi corazón. Y ahora de adelante ayúdame, soy una nueva criatura, estoy nacido de nuevo en el nombre de Jesús. Amén. And friend, today is the day of salvation. If you don't know Jesus, if you're not saved, I just want to guide you and lead you into a prayer. This is just as a guide, as a step in the new life. The Word of God says that the the wages of sin is death, and we've all broken the law of God. We either by sinning, by lying, by coveting something, and just want you to repeat this prayer because God, the gift of God is eternal life. Just repeat it with me. Heavenly Father, thank you for this message. I know I'm a sinner. I ask for forgiveness. I need to repent. Help me be a new creature. Help me to start a new life. Help me to get the promise of the Father, which is the Holy Spirit, to help me to live a holy life. I confess with my mouth and I believe in my heart that you are Jesus, the living Son of the living God, that you rose from the dead, that you died on the cross for me, and now I'm a new creature from now on. In Jesus' name I pray. Amen. Dios lo bendiga, Dios lo ama y la paz del Señor siga con cada uno de los que escucharon este mensaje. God love everybody, God bless everybody, and the peace of God continue with everybody who's heard this message.